Kõik suured asjad saavad alguse millestki väikesest. Aga päris tühja koha peale nad siiski ei sünni. Peab olema midagi südamelähedast, mille nimel oled nõus kõvasti vaeva nägema. Ja muidugi head partnerid, kes aitavad suured ideed teoks teha. Aastatega on festivali publiku ootused üha kasvanud. See paneb meid ka rohkem pingutama. Kvaliteet ei toome mitte kunagi ohvriks. Pigem otsime võimalusi, kuidas tõhusamalt tegutseda. Ja kui tehtud töö viib lõpuks soovitud tulemuseni, saab kogu vaev tasutud. Siis ma tunnen, et olen teinud õiged valikud. Just sellepärast olen mina oma mobiilioperaatoriks valinud Tele2.